Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче Раҫҫейре кӑларнӑ имплантсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене Хусан, Рыбинск, Томск, Мускав, Санкт-Петербург хулисенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ медицина хатӗрӗсем пахалӑхпа та, хакӗсем самай йӳнӗрех пулнипе те тухтӑрсен кӑмӑлне тивӗҫтереҫҫӗ. Паллах, пӗрремӗш вырӑнта вӗсемшӗн ҫын пурнӑҫӗ. Мари Элкачи ҫурӑм шӑммине операци тутарнӑ хыҫҫӑн кӗҫех ҫемйипе пӗрле автомобильпе ҫула тухма ӗмӗтленет. Манӑн ӗҫтешсем те федераци травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче усӑ куракан ҫӗнӗ йышши имплантсемпе ҫывӑхрах паллашас терӗҫ. Йошкар-Олара пурӑнакан Владимир Соломин 34 ҫулта ҫеҫ-ха. Ҫапах та темиҫе уйӑх каялла уншӑн пурнӑҫ пӗтсе килнӗн туйӑннӑ. Ҫурӑм шӑмми ыратнипе нимӗн те тӑвайман. Ҫитменнине кӑшӑл чире пула сывлӑхӗ хавшасах пынӑ. Юлташӗсем сӗннипе Шупашкара ҫул тытнӑ. Ҫак кунсенче ӑна Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче имплант лартнӑ. Халӗ вӑл куҫ пек сиплев учрежденийӗнчен кӑларасса кӗтет. Пӗчӗкренех тӗвӗленекен ӗмӗтне пурнӑҫласшӑн, Раҫҫей илемӗпе киленме ҫул ҫӳреве тухасшӑн. Добрый день. Как ваше самочувствие? Ой, хорошо, лучше, чем вчера. После операции стало лучше? После операции намного лучше. Угу. Тухтӑрсем чи лайӑх протез лартса сиплетпӗр терӗҫ. Вӗсене чун-чӗререн тав тӑватӑп тет пациент. Имплант титан хутӑшӗнчен пулнипе питӗ ҫӑмӑл, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп теҫҫӗ тухтӑрсем. Винты отечественного производства Уралмедем Екатеринбург. И межтеловой имплант, здесь был полностью удален диск несостоятельный, скажем так, изношенный пациента. Удален диск и вставлен имплант, заполненный аутокостью плюс искусственной костью, что позволяет нам стабильно зафиксировать сегмент позвоночный двигательный. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче Раҫҫейре кӑларакан медицина хатӗрӗсене ытларах шанатпӑр теҫҫӗ. Тӗпчев институчӗсемпе, производствӑсемпе малашне тата тачӑрах ӗҫлес тӗллевлӗ сиплев учрежденийӗн ертӳҫи Николай Николаев. Хочу сказать, что отечественные импланты, они на сегодняшний день в современной хирургии нисколько не уступают импортным зарубежным аналогам. И тазобедренные суставы, это и мелкие суставы для кисти, для стопы. Кроме этого, мы уже активно сотрудничаем с нашими производителями и используем транспедикулярные винты. Ачасем валли те, аслисем валли те тӗрлӗ хатӗрсем пур пирӗн патра. Вӗсен йышши ӳссе пыни савӑнтарать. Пире тӗрлӗ регионти медицина учрежденийӗсем хӑйсен таварне сӗнеҫҫӗ. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пӗлтӗр 8200 операци пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫак кӑтартӑва 10 пин таран ҫитересси иккӗленӳ ҫук тет Николай Николаев. Раҫҫейри мӗнпур регионтан килеҫҫӗ ку сиплев учрежденине. Ҫавӑнпа нумаях пулмасть кунта хушма реабилитаци корпусӗ уҫӑлнӑ. Унтах спортра аманнисене сиплекен уйрӑма хута янӑ. Владимир Соломина вара тухтӑрсем тепӗр виҫӗ уйӑхран, кайран тепӗр ҫулталӑкран тӗрӗслеве кӗтеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.